todas las mañanas salgo y hago esto, esta es mi rutina. O sea, usted le pregunta a cualquiera por la pintora del Paseo Bolívar y cualquiera le dice. Soy de apartado Antioquia. Llegué aquí a Barranquilla hace 17 años. Y tengo 6 años de estar aquí en el Paseo Bolívar. Si duermo, pinto. Que si estoy despierta, pinto. Que si estoy pintando, no me dan ganas de comer, pero si estoy comiendo, me dan ganas de comer. Lo que está pintando es una cosa que es bonito y esto es como cualquier artesano. Cuadros son imaginarios. En el momento que voy pintando es que voy creando. Gracias por apoyar mi trabajo, mi amigo. Desde niña pinto. Desde que tenía 7 años. A pesar de que era una niña, quise ser alguien en la vida. Porque me siento como un ejemplo de superación por todo lo que me tocó vivir en las calles. Y que hoy no soy una perdida, ni en las drogas, ni en otras cosas. Has dicho que todo el mundo debe apoyarla porque realmente lo merece, que hace unas cosas maravillosas. Tenemos un espejito en la cual yo voy a empezar a hacer una hermosa y bella obra de arte. Berraca, muy berraca. Yo la admiro. Oye, con dedos, ni siquiera con pincel, sino con los dedos. Eso es lo bonito de este trabajo, esa es la diferencia. Que este trabajo se hace en el instante, en el momento. Y que por mucho que yo haga un cuadro igual, nunca queda igual. Cuando a mí me va bien en la mañana, yo me voy para mi casa al mediodía, pero cuando no, me toca quedarme hasta que yo tenga que cumplir con mis obligaciones. De esto dependen 3 niñas que tengo y un niño, o sea, 4 hijos. La verdad es que todas las personitas que pasan por aquí, por las calles de Barranquilla, yo no me puedo quejar de ellos. Siempre admiran mi trabajo y el que tiene la oportunidad compra el cuadro, apoya el arte. Pero hay otras personas que de pronto tropiezan mi maleta y me dicen, ¿por qué estás en la mitad? Falta de educación. Este año voy a estudiar artes plásticas en el colegio de Shakira, es gratis. La verdad, me gustaría que la gente supiera que soy una berraca y que merezco ser apoyada. Eso es todo.